E grado di ocupacion tambe ta interesante pa compara. Por lo general, bo por mira por lo general, pa hotelnan tin un grado di ocupacion di entre 75 a 80% durante un aña. Y por lo general, short-term vacation rentals tin un grado di ocupacion di rond di 55% a 60%. Mester corda cu nan no ta tin propiedadnan cu no ta wordo ofreci durante un aña completo, pero kisas algun luna. All in all, mi ta kere un sigur un categoria importante den totalidad di loke nos ta ofrece. Y bo mester tin tambe como parti di oferta. Nos por mira tambe cu mas mercado ta haci uso di esaki. Pa nos ta importante pa tin un balansa, pues en berdad e tin su derecho di existencia y bo mester tin esaki como oferta, pero e no mester bira algo cu ta bay domina tambe den termino di acomodacion. Nos mester pa nos hotelnan keda sano, keda cu bon grado di ocupacion, keda cu sigur prijsnan y oportunidadnan cu ta importante pa nos comunidad y impacto importante cu e ta significa. Dus hotel su negoshi pa Aruba, esey mester keda ta presente tambe. Y nos ta para mirando tambe e fenomeno di si, cu cierto barionan, bo ta perde esencia di biba den un bario, ja, e turista mezcla cu localnan, nada malo, pero mi ta kere tur cos mester ta den cierto, ban bisa, grado. Anto nan nos ta bisa y nos a para pe caba cu cierto barionan kisas bo mester no sigui expande den categoria di acomodacion aki y otro camindanan bo tin oportunidad juist. Por ehempel, downtown Oranjestad, downtown San Nicolas. E tipo di ofertanan aki lo por trece bida, mas biba tambe den cierto area cu por haci bon uso di dje. Y aki nos ta para si pa cualkier cos cu wordo ofreci y estableci mester tin un cierto calidad. E mester yuda e strategia di Aruba di eleva e turismo, e tipo di oferta cu bo tin, y esaki ta algo cu ta keda importante. Nos ta reconoce tambe cu hopi local ta haci bon uso di esaki como oportunidad di negoshi. Nos ta keda para esey tambe y duna sosten na esey. Nos ta reconoce tambe cu hopi hende di afo ta juist si no cumpra propiedad, no kier mester bin cu regulacion pa esey tambe y mester bin cu regulacion y mehoracion di maneho pa asina bo tambe acapara tur impuestonan y entrada pa pais Aruba debidamente. ATA a caba di haci analisis y nos ta kere cu entre un 60 miyon a 70 miyon florin no ta wordo colecta actualmente como parti di, ora calcula solamente e toeristenheffing. Pues loke a yama anteriormente, ta yama room tax. Mi no ta ni papiando di otro impuestonan, por ehempel environmental levy, por ehempel otro tipo di impuesto, pues solamente na toeristenheffing bo por ta kisas perdiendo of no colectando entre 60 y 70 miyon florin. Y esaki nan ta cos cu mester su atencion. ATA a reuni cu DIMP recientemente y manera semper nos a ofrece pa facilita y yuda den esaki y nos tin un reunion pa sigui e topico aki, 11 di augustus, y nos tin un plan, un business plan, manera nan ta bisa, full cla, diseña. Por cierto, bou di gobierno anterior a traha esaki, un comision completo a traha esaki di mehoracion cu nos por introduci pa asina colecta impuestonan miho, pero tambe regula e sector tambe di un manera mas miho, teniendo na cuenta cu bo na final di dia toch limita e expansion significante den esaki tambe si.